Palla tutta a destra Bello brillante però Non devi andare troppo lento Se no fai fatica Devi andare via veloce Dai che ci sei Brava Più veloce Ti fermi Non devi fermarti Più veloce Più veloce Stai un po' indietro Più veloce Se no ogni sasso è un ostacolo Se tu li fai continui Troppo lento Più veloce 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 Sì, ciao. No, c'è. non mi piace no è profonda l'acqua è profonda l'acqua in terra